Oke, mantap ya. Ada ikan. Siap nih. Ada ikan. Beri. Ayo telat ayo. Ragelo ana mbah-mbah. Menang das ya. Mantap. Oke, dari udah kosong lagi ya. Nanti coba kalau tak videoin lagi. Beri ya, beri. Ayo dong. Ini kalau pakai mode 0,5 lebih stabil ya. Kalau pakai yang mode 1 itu nggak terlalu stabil banget. Jadi lebih enak nanti pas ngeditnya. Tapi minimnya nggak bisa di zoom. Tuh kan, nggak bisa tidak dapat tidak dapat memperbesar. Ini apa? Ini belakang. Ini biasanya medium juga ada, tapi jarang ya. Biasanya suka ditambahi apa? Kompresor. Kali aja ini ada. Nggak ada ya. Ini nggak ada juga, nggak ada. Ya. Ini rame ya. Tuh langsung disapa. Ya, Budiman belakang ya. Ayo dong. Tuh, disapa dari belakang ya. Ayo, yang belakang ini ramai banget ini, yang belakang ini. Ya. Oh, ramai coy, konvoy anjay. Zipar apa ya? Oh, bukan. Bekasnya Zipar ini. RJB. Oh, gede banget ini, soalnya kabur nggak ya? Ayo. Panjang banget coy. Ya panjang bang. Ya berhenti. Jos. Itu kalau diet banget, bagus banget ya. Ini belakangnya. Ngapa tuh? Ini ramai banget ya, banyak yang mudik, banyak yang wisata. Apalagi ini jalur wisata jadi
full rame banget untuk tahun ini. Kalau dulu nggak tahu saya ya, tapi kalau yang di tahun ini bagus banget. Harus hati-hati, harus teliti, hati-hati. Di jalan kita kan nggak tahu ya. Nih. Ayo dong. Ayo belakang nih, belakang. Ah, nggak ada. Nih belakang nih. Apa nih? Tuh ya, rame banget sampai macet. Duh, ketutupan nih. Bisa lah ya. Yuk. Insyaallah. HP Trans. Bagus ya. Udah habis. Budiman ya. Nih, ini Budiman nih. Oh, CB5. CB5. CB5 ya. Oh ya, sekarang pukul jam 14.11 ya. Ini rame banget. Tadi sebenarnya sih sebelum saya ini udah rame-rame banget ya. Dari sepanjang jalan saya susuri itu udah banyak banget mania yang datang. Ini aja nih rame banget nih. Ini tambahan tetangga satu itu yang lewat tuh ya, yang nyebrang. Tapi ini juga tetangga ini. Ini nggak tahu ini siapa. Nah ini ya, ini ramai juga. Ya, makasih Om. Ramai banget. Ya. Ini apa nih? Ini enggak ada. City Trans. Enggak ada. Ini apa nih? Bris Trans kayaknya. Ya. Bris Trans, ya. Rating kiri. Oh, CS Trans. Ya. Kirain mau ngasih stiker. Kalau ngasih stiker alhamdulillah itu ya. Belakang bis kecil ya. Ini aku lebih suka bis kecil yang Budiman kayak gini nih, karena lebih imut gitu. Tah, bocil viral tak? Oke, nggak ada lagi ya. Tuh ngapain lagi tuh nak? Oh ini yang waktu itu ya, yang Jepara. Udah habis. Oh ini Budiman nih. Oh rombongan 3 unit. Kopasiti Bandung. Namanya tadi Kopasiti Bandung, tapi nggak tahu apa dari SMK atau apa. Dari Bandung nggak dia. Ayo. Sorry kalau aku agak suka ngejauh, soalnya suaranya suka ngerbek gitu loh. Jadi ini HP itu nggak bisa suara gede gitu ya. Starbus belum kelihatan ya.
Pupuk Kujang. Weh, Bisunda kayaknya. Oh, bener, Bogor. Platnya F ya. Pangandaran Bandung via Cicaheum. Nah. Oh, ada lagi. Ada lagi ya. Ayo. Nggak ada ya. Ini juga nggak ada nih, Pak. Habis. Bentar ya, masih jauh nih. Nah, nih. Udah deket. Nah, ayo, udah bisa. Ya. Beak, Ya, nih ya, belakang. Ini ada nggak ya? Kayaknya nggak ada loh. Ya. Nggak ada. Ya, nggak ada. 4. bis 4 berarti ini ketinggalan nih kayaknya. Tadi ketinggalan. Soalnya bis 4. Ini belum ada lagi. Ini HP ku sampai berdebu ya. Soalnya di sini kemarau dan hujannya waktu itu aja. Jadi belum hujan lagi. Nih ya, nih ada nih. Oh, raket habis. Medium jarang. Ini medium atau bukan? Bukan. Oh bener medium. B. Pelatnya B. Ini apa nih? Ini BMW nih. BMW. Pelatnya D juga. Oke, belum ada lagi ya. Baru medium. Tekan Gunung Sembung mirip sama ini Budiman lagi. Mirip sama Handoyo ya kali-kali. Nih. Ayo dong. Sinar. Himbauan buat yang liburan ke Pangandaran via Banjar Pangandaran, tolong kalau lewat habis daerah Padaherang itu kan jalannya lika-liku ya, dan juga sempit banget, apalagi ini jembatan nih ya, ini jembatan ini sempit banget. Jadi kalau ada yang berhenti itu harus misalnya ada yang mau belok itu harus hati-hati ya. Jadi kita nggak boleh seduluk lah gitu. Kalau boleh ngebut di sini tetap patuhi peraturan lalu lintas ya. Itu di sana ada kejadian dulu ya, waktu saya kecil itu ada mobil mundur nggak kuat nanjak. Sekarang udah dibangun pabrik dan banyak kejadian juga di sini sih. Tapi nggak saya ceritakan ya, takutnya kalian ketakutan nanti pas lewat sini. Oke, gitu aja, nanti kita lihat lagi apa aja yang bakal datang. Ini SHD nih, apa nih? SHD ya, bekasnya efisiensi ya? Bekasnya efisiensi. Iya, bekasnya efisiensi. Oh, TVD. Ternyata di sini saya ketemu YouTuber ya, konten kreator juga ya. Ya, disenyumin supir coy. Ayo. Bunga Mercedes-Benz ya. Pak Haryanto.
Ayo. Sanum Trans. Oke. Ini dua-duanya lagi TikTok live ya. Ayo. Oh, ada lagi coy, ada lagi. Ayo dong. Mantap. Apa tuh namanya? Oke, habis. Oke, jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel Bus and Bus. Ayo terus dukung channel ini ya. Ini bentuk sekitar 3 hari atau 4 hari lagi atau 2 hari lagi itu mau pulang ke Poerjo lagi. Jadi siap-siap nanti hunting mau di Poerjo lagi ya. Di sini liburannya udah mau habis saya. Masa liburan saya udah mau habis, jadi bentar lagi mau balik ya. Ini udah agak sepi ya. Tadi rame banget ya. Ini aspalnya baru ya. Aspal baru, mungkin baru berapa minggu gitu. Ini juga catnya juga masih baru. Catnya masih baru. Masih saudaranya Agramas. AM25 Agra Icon, saudaranya Agramas. Oke, besok ada agenda hunting lagi. Kayaknya di sini ya. Tadi saya diajak sama Mbak itu ya. Mbak siapa namanya lah? Belum nanya ya. Katanya besok ada bus pariwisata yang menurut mereka itu populer di sini ya. Jadi nanti kita mau cek. Ya, besok kita cek. Agra Icon bukan ya? Bukan kayaknya bukan. Dua Holiday. Panjang banget. Lebih panjang yang tadi sih. Ya budak letik dong diajak kan. Ini ada lagi ya, ada lagi. 2 unit depan belakang. Duh, celana aing merosot bae euy. Dicuekin euy. Oh, ada lagi belakang. Nah, nggak dapat. Nih belakang. Belakang kayaknya dapat. Oh, SHD coy, SHD. Ayolah, oh udah, oh, ada konvoy. Bukan SHD dengan saya, HDD. Eta bannernya copot saya. Bannernya arep copot kae. Oh, habis elep, tinggal elep. Ya, ramai ya. Nih. Sindu Rama. Ya, rame banget. Nih, makin rame ya, ketambahan 2 orang nih. Nih, belum ada lagi. Nih dari arah pada Herang ayah hiji ya, satu ini. Sahabat. Sahabat lagi ya.
Oh, rame. Rame. Nih bagus banget kamu. Ya, Citra Kencana. Citra Kencana. Awas Pani, cicing mana? Ada kata. Anggana Putra Rahayu. Pariwisata Citra Trans. Nah, Citra Trans nggak sampai sini ya? Apa nggak ada orderan ke sini? Ya, Mega Trans. Oh, ini lagi, ada lagi ya. Sahabat. Oke. Budiman. Oh, udah lagi. Ah, belakang nih. Ketutupan. Keramat Jati. Keramat Jati. Oh, yang kayak tadi ya, itu rombongan yang tertinggal. Saya Jetbus 3. Oh, yang tadi. Satu perusahaan dengan yang tadi. Populer ya. Sampai pegel tanganku nih, pegel ya. Nih buat nekuk ini susah. Medium DMH Trans. Yang mau jajan es krim boleh ya, ya. Bayar sendiri tapi. Gokil ya. Rp2.000 bisa, Rp5.000 bisa. Enak. Rasa buah-buahan lokal. Mangga ada, jambu batu ada. Enak lah, dicampur enak coy. Ambungan. Sumber saya. Oh bukan, MT Trans. MT
Trans. Oke, ini kalau ditunggu 5 menit lagi nggak ada bis, saya mau pulang ya. 5 menit atau 3 menit ya, mau pulang. Soalnya udah sore, ini udah kelewat asar ya. Sayang banget kalau kita ninggalin sholat atau sampai menunda gitu ya. Oke, jangan lupa klik like, share, dan subscribe channel Busan Bus. Nantikan video selanjutnya dan tetap standby. Oke, teloletan ya, mumpung musim telolet nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya Mandiri. Trans. Iwak Paye ya, lagunya Iwak Paye. Merdeka. Oh, masih ada ternyata. Jarang ya lihat bis Merdeka. Jarang banget. Saingannya Budiman sama Gapuraning Rahayu. Ya merah ya merah. Oh, bekasnya JRG, bekasnya JRG yang kemarin kita shoot. Berarti dia nge-hotel ya, di hotel. Gaya holiday. Mantap ya, keseruan hunting. Harum Prima. Harum Prima. Iya bener sih. HP ya, HP Trans, Harum Prima Trans. AFC Trans. PHD nggak sampai sini ya, atau udah lewat? Cakranusa.